Атӑл ешерме пуҫланӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем юханшыв хӑй тӗсне улӑштарнине, шывра та, ҫыран хӗрринче те шыв курӑкӗсем пуррине палӑртаҫҫӗ. Социаллӑ тетелсенче ҫакна ҫирӗплетекен сӑнӳкерчӗксем, видеосем вырнаҫтараҫҫӗ ҫынсем. Атӑл шывӗ симӗсленни хӑрушӑ-и? Унпа кӗрешме пулать-и? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Шӑрӑх ҫанталӑк хуҫаланнӑ вӑхӑтра шыв-шурсем симӗсленеҫҫӗ. Кунашкал лару-тӑру ҫулсеренех Атӑлта та тӗл пулать. Аякранах куҫа тӑрӑнакан симӗс тӗслӗ шыва юхан шывӑн сулахай енче те, сылтӑм енче те курма пулать. Шыва кӗме, пулӑ тытма май ҫук. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экологӗ, ҫут ҫанталӑк хӳтӗлевҫи Федор Карягин палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ пӗтӗмпех цианобактерисем пӗр клеткӑллӑ организмсем ӗрчесе кайнипе ҫыхӑннӑ. Симӗс кӑвак курӑк тетпӗр. Ӗлӗкхи организм вӑл ӗмӗрех вӑл пуҫланса кайнӑ 2 миллиард ҫул каяллах. Вӗсем малашне те пулӗҫ. Хальлӗхе вӗсем хальхи вӑхӑтра питӗ пысӑк сиен кӳреҫҫӗ халӑх хуҫалӑхне, пирӗн сывлӑха. Юхан шывсем вӗсем чечеклен вӗсем ешернӗ чухне вӗсенче шыва кӗме те ҫук, ӗҫме тем более ҫук ҫав шыва ӗҫме. Мӗн чухлӗ тӑкак курать пуль, сӑмахран, шыв хатӗрлекен предприятисем тӑкак кураҫҫӗ. Мӗншӗн тесен хаклӑрах реактивсем кирлӗ тасатма, ытларах вӑхӑт кирлӗ, ытларах энерги кирлӗ вӑл предприятисене. Ну, мӗн тумалла? Килӗшсе тӑмалла мар, кӗрешмелле. Кӗрешме майсем пур. Кӗрешме пулать, анчах та хими препарачӗсемпе усӑ курни инкек патне ҫитерме пултарать. Ҫавӑнпа та Федор Карягин ҫыран хӗрринче выртакан курӑксене пӗр ҫӗре пухма сӗнет. Сивӗ ҫанталӑкра та вӗсем пӗр вырӑналла пуҫтарӑнаҫҫӗ-мӗн. Вӗсенче вара фосфорпа азот пулнӑран им-ҫам тума та юрӑхлӑ. Тен, фармацире те усӑ курма пулать, тет паллӑ эколог. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Павел Редков.